Karbi Anglong Berta Kithanjia Bangnili Samika Cherong Karbi Aprangsi Berta Thepi Arjuita Nikrepho apharman LEPROSY Day Zirikendeng along katalon pon kecheng Council Colony along Karbi ningkan kimi katalon Zirikendeng along Dhan Vikas Kendra Kangpu Ningkan Surihini Ra Ingko apharman West Karbi along Umpanay Rong Sepi along ta Karbi ningkan kimi katalon du Amri constituency Kaparlo Pradhan Mantri Dhan Yojana Indian Institute of Entrepreneurship IIE VDVK Level Advocacy Program Amkaji CFC Holalong Sekekipi Mate Inglong Arara Tumapan Ametang Kacho Echo Sompen Kosonsi Aleche Palong Tekjia Panpura Amri Arat Self Help Group SHG Mate Kapek NGO NRLM along Kacharab Dunatum Penangan Chetong Dun Bangso Amai along Hurendra Kumar Match Project Associate IIE GOI G2 Burman Project Administrator IIE GOI Chandra Singh Rongpar Monitoring Coordinator Mohan Timung Coordinator Pratap Kathar Coordinator Joy Singh Tokbi Dhor Singh Terang Social Worker Long Singh Bay Social Worker Lapen Bang Parokethom Social Muluk Chetong Dun Samlong ta 100 luta mane 100 Harosia long ketrodim kideng pondolo la somo masi Karbi Anglong ta long talk se din deng molo la so mo pen Karbi Anglong mo pen West Karbi Anglong long talk do long talk mo ke dak lukun ci damit pini hartiwana ni kang pu bolong la bage dak agar awal ma dak tebok tay ke do soal la dak ke soal lo dak ke lo pin sunu la so soal avon non kendro mo dak si bihek ai narsisus do po la dak penang ali lo ponji penang aga tum cing thul ponji pun ning thesi ni tum na bang so sai bang India government pen la so ke deng pona sai long cerap itu tu si pili la to kan pun pangceng la pen itu lo dak ke bang do India pen government India hin pen IIE mane Indian Institution of Entrepreneurship pen itu man pini training asam so lamit han pon lo wai dak lo han pon lo penang aga to dak amek prang pon lo ke claim man ka cisik do lo la si so teng si pini penang kam mage ke bangi bagala so teng si tu king kam tior pon na pena si West East Karbi alongot aru আগন্তুক কৰিবৰ কাৰণে আমি প্ৰয়াস কৰিছো সেকেন্ড ফেজত আমি হয়তো আৰু কেইটামান ইয়াত বন্ধন বিকাশ কেন্দ্ৰ ASDC asai hemalong arlo pormalom pherangke amai kangni lasolong hamphang asong chingrum ponsi 15 organization atom pen non kebangji thang ni phai ke thomarni difu 5 mail along CAA ke khamke kache song ponji aphan chisik pon lasi Karbi Anglong arat doan atum tame laso CAA ke khamke kache song along nangkache to dunji pusi pherangke amai long ASDC amai phu holiram terang pening je pon lapo na DSU amai phu dhiraj tame laso CAA ke khamke kache song along dimasa akhai tame nangcheto dunangji lapen dimahasau lapen Karbi Anglong along kedo boro atum aphan ST aman kipi ponji tame laso kache song along ke khamke ponji pusi pherangke amai long Pache Thakpon News Desk Report News First Karbi Anglong Karbi Anglong Autonomous Council atum pen patir piponsi pini Council Colony along Karbi ningkan kimia rani katalon dun ada bajai megateng ningkan kimia hirjumi arna mapan kardom la pen kapre adharom atum pen sitame a hirjumi ke hangpon Laso Phi Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Sanjeev Kumar Das Cherap Chito Dunsi Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Long Indi Mungari Deng Ningkan Kimi Ketalona Men Pen Wotunge Chorpang Jarkor Laso Phi Charlio Soma Tumapan Quiz Competition Chepate Laso Phi Karbi Bodo Dimasa Kukiatum Metang Jutang Alun Kan Paglang Dunsi Ningkan Kimi Ketalon Bangso Amaya Long Council CM Tuliram Longhang Chitong Dunde Pinpur mekedam tang arkoi ni phai ICR ni mate arengke lokpen ke hot ningkan kimia bangke penangan alira lon chipi dun sita pini Karbi ningkan kimia bangke insam dun ri asonsi theklong maya long EM Roton Teron MAC Ram Singh Timung MLA Barim Vidya Singh Ingleng atum chetong dun প্রত্যেক বছৰৰে প্ৰত্যেক জাতিয়ে বেলেগ বেলেগ নতুন বছৰটো বেলেগ তাৰিখৰ পৰা আৰম্ভ কৰে গতিকে নতুন বছৰ উপলক্ষে আমি ইয়াতে আজি সেলিব্ৰেট কৰিলোঁ উদযাপন কৰিলোঁ গতিকে মই সকলোকে শুভেচ্ছা জনাইছোঁ
আৰু আশা কৰিছোঁ এই নতুন বছৰটো এই আগন্তুক বছৰটো ভালে ভালে যাব, সকলোৰে উন্নতি হ'ব, সকলোৰে চাৰিওফালে বিকাশ হ'ব কাৰ্বি আংলঙৰ। আমাৰ কাৰ্বি আংলং যিটো প্ৰশাসন আছে, প্ৰশাসনে কাউন্সিলে কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নতিৰ কাৰণে বহুত কষ্ট কৰি আছে, বহুত চেষ্টা কৰি আছে। গতিকে আমি সফল হ'ব আৰু হৈছেও সফল। এতিয়া আমি আগৰ কাৰ্বি আংলং আৰু এতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ মাজত বহুত তফাৎ, বহুত উন্নতি হৈছে। গতিকে নতুন বছৰ হিচাপে মই আপোনাক Det Pialong Pacheton Dun CPNI Joint Director Health Service Lapen District Leprosy Office Karbi Anglong Dipu Atum Patir Pi Ponsi Zirikendeng DPHC Arlo Rongkimi Vivekananda Vidyalay Ahem Athengno Along Leprosy Aputhak Cheroktok Awareness Amai Kenipon Bangso Amay Along DLO Borsing Rongpi Lapen Arya Sangho Tum Chetong Dun Bangso Cheroktok Amay Along Amreng VDC Chairman Lokas Milika Hinpen Mai Jaripon Bangso Amay Along Mukhim Arong SGB Harsingbe SGB Lum Sajar Hemariterang VKV Kong Thankuru Ronenson Bay BPM Zirikendeng BPHC Raman Atum Chetong Dun Cheroktok Amayalong DLO Rongpia Sangho Pen ke Thana Tengke Siya Keso Lake Amenchi Apawapot Kali Lake Ladak Pirthe Arlo Sik Kelonga Keso Bangso Keso Lake Chiundet Bonsitame England Pig Lasi Kaphere O Nangji Ason Ave Bonsitame Kachingrai Henlok Kenang Sot Lapen kecheng ahut Chipuason si bonglong voiji bangso adimalong in primpenle pumseta keso chichini nedaji lason jong si chetheklong lo pulote lake siya keso pu tin unlo pusi DLO rongpia sangho pen kadu kawera radato phan than pachini pon kheruni pen ransing teron news fast karbianglong Patumi Zirikendeng Ahawara Long Pradhan Mantri Dhan Yojana Promoting Tribal Enterprise Hinpen Kedeng Pon Scheme Puthak Zirikendeng Community Hall Along Impupon Bangso Scheme Pen Self Help Group Thong Keplapen Bang Parohini Sose Sang Pietuma Phan Parlo Ponji Bangso Along Small Scale Industry Puthak Training Pipon Si Sarkar Hinpen Loan PG Bonsitame Loan Ko Anma Keramji Lapu Ansi Chitu Chot Nangji Sarkar Phan Thang Nata Le Pipon Nang Nelopusi Maya Long Than Pachini Bangso Amayalong Borsing Tiso Project Director IIE Horen Kumar Nath Project In Charge G2 Bormon Co-Coordinator Chandra Singh Ronghang Mohon Timung Rajen Kro Lapen Khonsing Ingti Lapen Ke Ongdun Arat SHG Abang Piatum Chetong Dun Kheroni Pen Rensing Teron News Fast Karbi Anglong Pliang Deng Karbi Ningkan Kimi Dhonsuri Aklam Hanjang Langso Long Talon Ajay Mekateng Ada Por Phai Pho Por Bokajan Osi Dimbeswar Thakur Arideng Input Unsi Nok Bekekat Ada Por Phai Troksia Por Karbi Ningkan Kimi Alama Pratap Singh Rongphar Amaipu HK NKKA Pen Intur Lasopi Arjan Kihi Hon Kejeng Kechapati Keng Dongdang Pen Kekat Kachapati Lang The Pen Kekat Kachapati Hai Hui Pado Lasopi Rat Amaipi Ingni Aluhi Sarpo Man Pen Chetong Dun Pen Singh Rongpi Joint Secretary Hakim Rongpi BPEO Rajendra Rongpi Abarim EM KAAC Hum Singh Be Abarim EM JC Pathak Abarim EM Atum Chetong Dun Si Ingsam Jin Pen Pachun Karno Krushi Dhara Agro Gas Safety Device Hinpen Gas Safety Device Like Automatic System Nangli gas kang bok iphere me mia huni pen chupa job ji kulode nangli gas safety device endek nangji Gas Safety Device Ador Like Suri Ki Thom Raphar Phon Pen nangli tum gas safety device pen ali ke long ji lage 15 crore sana insurance long hot bo Gas Kom Danglo Buta Nangli Tum Laso Device Pen Chini Ikji gas safety device pen ajok nangli ka phere me mia huni pen nangli la pen hema long ke do tum jokon ko Gas Safety Device Pen Ajok Nangli Tum LPG Gas Abong Pen 20% and Gas Safe Long Ji gas safety device pen ajok nangli LPG gas booking na poku uptake ta long ponji Ong Tum Atum Gas Safety Device Pen Ipen Ajok Gas Kang Bok Pen Apran Dam Nanglo la highway ahoni pen ka chupa job ji aphan nangli tum gas safety device and serak tang ko Gas Safety Device Ke Long Ji Lagi Difu Town Outpost Adung Difu Karbi Anglong Long Si Long Ikji la pen screen along ke do number long humri igno kardo Takang Tuan Pen Nang Jirui Thulo Pini Thang Thang Ni Phai Siar Ni Karbi Atum Ke Sengkan Kimia Sonsi Japra Langso Risonimso Ateran Atum Pen Patir Pi Ponsi Nini apharman Talon Ponsi Pini Neheru Patwa Klamalong Talon Pon
lason se ajai mek ateng pen adap malong JRNA amai pujon teron pen lama ingthur ponsi Karbi sengkan kimia puthak pachini pon lasopi osomar anaro por malom rat amai pi ingni ponsi mayalong JRNA amai pu John teron pen mai chari ponsi kongchun bang subhas timung pen aluhi pachini ponsi aluhi sarpo man pen KAAC EM Jagat Singh Engti Lapen Chokha aluhi VDC Chairman Riso Singna Han bang rotong teron Rutali Club kongchun bang Mongol Singh Engti Lapen Japra lang suangkang ronga saratum chetong dunsi mayardi pidun lasopi aluhi sarpo aman pen KAAC EM Jagat Singh Engti pen lam jai pon ke Karbi atum ke thang ni phai isiar ni Karbi ningkan kimilo athe thang lote Karbi atum ke rit kelang pudam lo lasi laso arni si Karbi ningkan kimi katalon pon lo pusi jai pon lason thak si kachetong don alohia tumpen tame thang ni phai isiar ni pen Karbi ningkan kimi katalon pon lo pusi jai pon renti mai pujon teron pen tame kebang jilang arni nang cerap nang ceto dunji kadokabe arat pen tame pusi choneng ripon news text report news fast Karbi Anglong Ompena hawar Karbi ningkan kimi katalon along ajai mekateng ada por phai serke papor Karbi khai alama ingthur ponsi ningkan kimi ajai mek pangcheng ponlo lasothi hirjir ketok pen kachapati sonsi ajai mekateng pininaru suni ason ke pathu bab chili ke ap fabri kachibung arjan ki boli ke pathu keng dongdang ke kat bu kachar chu hai hui pathu lapen aju lun kanamalin mate hilun ke kan kachipate apor asaita doponji puta lamthi pachini labang so ajai mek ateng pen sik dang ponsi angdung umpenaya rong aratetum cerap cetodun umpenai pen David Singh teron news first Karbi Anglong Dhoro malam tupe pin pen ingdeng pli rong kangjang arong ningkan kimi katalon ajai mek ateng ada bapor rong kangjang arong sengdet pen karlitang atom phan chikemo lasopi ningkan kimi hirjumi arnam thengno hang ningkan kimi katalon along rong kangjang pen dipua hithi kemang jephan jesimet towar kacheleng ke henu lapen aduk kijui phuna jok radatum aduk ke donanglo lapen hadak kijunalang henlo isi kadure lapen kisung nai lasi lahai kisung pen council atum RD piponji aphansi hadak aratum chonengri Pergi apa yang tarung kang jabang lang vek nangji ali poduli ta lang vek nangji lapen keda community hall pin ini hula velang RVRA peselang tum kedo lahai huita kado we government tum ta kelang ponji aphan non kedo bo ma council tum ta kelang ponji aphan nilihin bena chuning riduno lapalang tum lang ke dorkar do lang tanon emergency mase lang litum phan lang ponang po lapen gi school da gabe nili thekdam long lo alang litum phan non prabjin pen Assamese dame English medium dame alang litum prabjin pen alang tum phan isu pinangji lapen ke nilisi matum han chuning rilo alang litum kelang ponji aphan apen jasemet kelang tum dakpen ha berola an kidam je phan longlia dugjang mon laka hoklo nili mata bang bom dam bom lo asinang li tuma phan chuning ripon lo da council ke ja tum han talang tum han prabjin pen kelang pon pen lang me gado ke ora pen na bangsu rongkang jang pen non pu non anta bang akithe akiding tum anta nili phan nang chini la CMA tum phan anta nili Pinya berta lansi pajulo domi thapme kardom